Oh, shegbe, shegbe, my people, my people, make una come hear tori, make una come hear matter. Another one don shit gbegbe for my table, my people. Like this, like this, Yul Edochie don enter one chance again for e elder brother and Uche Edochie. My people, my people, make una come close, make I give una the ogbonge news wey e dey waka the round now, because this life, do to people what you want people to do to you, na this life be. Gone are those days when e be say Uche Edochie dey support e younger brother with Judy Austin. They never knew that God is going to deal with them all. They never knew that God is going to turn the story of Queen May around for good. By the time when a lot of them come start to dey realize say, this side wey we dey go so, e no get any gain o. Na some of them come start to dey carry their leg, dey go back. They go start to dey draw back. Na one of them, na Uche Edochie be. Uche Edochie come retrieve him step quick, quick. For those of you that don't know Uche Edochie, Uche Edochie is the elder brother of Yul Edochie, same father, same mother, born and brought up by one man and one woman. So, my people, my people, as the matter come dey go before, Uche Edochie come realize say, ah, this life, na do to people what you want people to do to you o. Wetin you no want make anybody do you, you no suppose to dey do am to another person. With that, with that, Uche Edochie come quick retrieve his step back. Uche Edochie come quick declare say he no dey the side of Yul Edochie again, that Yul Edochie should make amend and settle his own. He no tell am say make he stay with Queen May, but make he just make peace for him marriage. Because of his children, make him make peace, so that they go separate themselves peacefully. Yul Edochie no hear. My people, my people, as I dey talk to una so, the kind thing wey Uche Edochie do Yul Edochie, because of the previous, like, the video of Yul Edochie and Judy Austin that they posted few days ago, that particular video make a lot of them shed tears. That particular video even go land Sir Pete Edochie for hospital, wey for come go hospital. That particular video caused a lot in the family that so many of us don't know ever since few days now. But thank God, dem don dey come out one by one. And na one of them now I come here come tell una today, my people. Good morning, good afternoon, good evening. Depends on the time you are going to come across my video. May God bless you all for your love and support. Keep on supporting me. As you support me, God Almighty will also send you guys helpers in Jesus' name. Amen. Don't forget to help me to share my video. Don't forget to like. Don't forget to leave your opinion at the comment section. And don't forget to follow me on my Facebook page and subscribe to my YouTube channel. I remain your daughter, your friend, your sister, Jane Gist. So, my people, my people, as I dey yarn this matter dey come. As I tell una, Uche na Yul Edochie elder brother, same father, same mother. So that particular video, e cause a lot wey be say e come even make Uche give am woto woto to Yul Edochie. We all understand that when woman dump man, e dey always dey pain them well well. Let me just use this as an example. E just be like man now when e get wife for house, you dey go dey carry women up and down for outside. Every time you go dey ask for forgiveness from your wife, your wife go forgive you. Peacefully, she go forgive you sincerely. But only once when that woman go talk say she don tire, maybe woman come go do am with another man. The man go say lie lie, he no go forgive. The man go dey red. But what about all those time when you dey do am? But believe African men, dem must see something take justify their mistake. Dem must see something take cover their mistake. The next thing wey dem go talk, dem go say men are born to cheat, men are polygamy in nature. But dem forget say wetin dem dey do to dey carry different women, e dey pain the woman. In fact, if woman catch you with another woman one time, the many love out of 100% love wey she get for you, e go reduce to 75. If she catch you with another one, e go reduce to 50. Na so e go take dey reduce dey go. So na wetin I wan take describe this Yul Edochie and Uche Edochie case. So Uche Edochie was now like telling Yul Edochie that all those videos that you are coming out to do, especially the one he came out to do a few days ago, that he posted a few days ago, that they are all irrelevant. That you dey use am take dey disgrace your children. That your children are going to school, they have friends that are on social media. Person like Daniela now, she's a big girl, and she have friends also that are into social media, also that have access to all platform, because they don be adult, they are now in higher institution. You no fit tell pikin wey don enter university make e no use phone, or you come go give am Rock With Me, Nokia 3310. E no possible. So Uche was really seriously quarreling with him. Seriously quarreling with him, telling him to stop that, if not because of anybody, but because of their children together, because of Daniela, Carl, and Sani. If not because of their mother, at least because of the children. Have mercy upon them. They say, hey, una know na person wey be say they don use juju take tie. No matter wetin you go tell am, you go see am as if say you dey disturb am. E be like drunkard. E be like man wey dey drink so so drink. If the drink still clear, you carry am sit down advise am, e go listen. But the time when e go still comot go drink the drink, you dey talk to am, e go be like say you dey disturb am. Even as the drink clear, you even still dey advise am, e go be like say wetin you dey talk, you dey use am take dey disturb am. Na so Yul Edochie case be now. No matter everything that they have been telling him to stop because of the children, nobody is talking about Queen May anymore, because Queen May don already choose her path. She has moved on with her life. But because of the children, stop what you are doing. Ogbe, he say no. Nobody have right to talk to him. He say e come cause serious quarrel. That's why una go see Yul Edochie no see something do now. Yul Edochie come go IG yesterday, come go post, what is it called? He come go post their eldest brother, Leo Edochie. He come go post am because that one dey support am. He come post am, he come say, "Big brother like no other. Correct guy, my G for life." Because na only that one still dey support am little little. The rest, they no dey support am. So my people, we don't really know what really come over Yul Edochie, but we pray, may God deliver him because of his children. May God deliver him. God bless you. I love you guys. Thanks for watching. See you guys on my next video. Bye.